love India, promise. Just minus the pollution. I love the culture. I love the vibrant streets, the bustling street. My God, ang dami nangyayari. Gulong-gulo na ako. I don't even know how to make the wed. Hi! Sumama na nga lang tayo sa kanila. Wait, ala! Puta, bigla silang umanda, shit. Wait lang. Wait lang, ala! Wait lang! Mamamatay ako dito, puta. Sorry. Napamura ako bigla. Sorry naman, sorry po. I'm telling you everybody, India is to the next level. They're gonna make sagasa. Ay, ano ba? Diba? Bigla na lang, ah, shit. Hey, wait lang, I'm so stressed with the traffic. Shoota. Na-stress na ako. Eh! Kung ano nangyayari, mga bata? Pinagtripan ako ng mga bagets. Pinaghahatak yung masuot ko. Muslim, Assalamualaikum, ya? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Ano siya? What's your name? Kay Toretto. Katrato. Kay Toretto. Wait, oh, nice name. Yeah, thank you. I appreciate. So beautiful. Oh, thank you.